na yekunkum nipa eti asumdwe na aba no a reset no bi na aka MPP for asida no ma NDC aba ni reset na ye adwuma de America ne se NDC fo nyina enka wakomanto won yam na yame na edi ama yen e na ama omosia akoyi baumia de ono de mi hu campaign oba ba ye nti eba ye adwuma no ayemre obia da ona no nyire no homompa ye ma John Mama edi ni team no omunya adwuma ma se de Ghana ekoya nkosa ebuo nti ebekwa akosra amanfo no ade enye campaign anajo ne e say the first ne ye with baumia no omo ankasa MPP for na say campaign di amendis na wo ye right nsem ya wode etu edwabio enam so ama okasa de abasobo de sonko ede ema openi ya oba ya my Ghana wono enada po sisadom ya ewo o my Ghana Inspector General of Police IGP eye owura Christian Tete Yohonu ene aposifo ya wono mo mayi mu no mmode mo ya wono bobo no eso ni ye papa na aboa mabambo nso agina ne nan so peme na nam so ema ne ye kasa yi no se ne bibia bato no se na no wono wotime to ye na nkunimdie ba ya nte watime wakame bia na se chese eye sere nko adia na ye nso abasobode no so no ebi nkoma won IGP wani ne nkrofo ma ya ade pa bebie ni ho akoya ade pinchen betimi aba o ebi say ye wo mra no wo ho ebeba kura be so be kakra bi uye ya be so ya ba be when they start dealing with you other people no omo suru to bia be ye yes or ye but leadership no who need confidence with leadership no mu na ni so ye me pe bia me ye obi antimi nya me hwe na obi aso nya me hwe ade omo aso sa na ya ele de ntokwa pi ni sansenso ne ba no enti obi a kwa abato no bibia na dani team say John Mama bind here udin sem hunu a he will deal with you enti le ma asumdwe ebaaye ane ya woti yi ayo peripa ya obato ye atifi mantam yi mu a wano ene wotitire ni ya wogina mode ma amanyuko ye fro se National Democratic Congress NDC chine batan amanyuko no ayo peni ye friend se Michael Edu dudura nim se Big Edu my free sansem no emuni emfa ye ni enchemu ewo ensem foforo mu dia ye de mu kogina mu ewo bibia ni anwa so bekwai municipality no emuni agina mu ewo bibia ni manse no emu brono bako a ewo bibia ni anwa so bekwai emu a ye freho estate community wo mu junior high school kopie mu ho ne da ensu kese bi to ye pa ye ukopie mu ewo ho a wona japade akande a wode ekire nkwada ne school wona de no kese asai one project projector ni nyina se computers a wode ekire emofana de empempa me no kasa enso na to asese ni nyina da eno nam so bi amma panyi kwankyerefo wono na wode school no ano ora Maxwell nkese wafasa akwanya iso de adesede ato edwa wo kire se empanyifo a esefata se wobo wona mane ewo ne ato wo mu no wedi kan abamane de ache wo mu enti obi bia woya yamiye na kana koma se oba na obeye wona doye no omra no meboa wo mesanse mpempa ye kasai de wonani etitu aka wonse a friend say akoyentem say asio school na say mujimika eba school na beheji na me ban so mu say normal enina ase ye nsu a eto enura enumre na hwe nsu a eto enura enumre na to kesepa ama ensu ni nyina ko classroom ho ama ye normal ase nye normal ketu nti ye ba he no ya yi normal ni bia ye hwe a ebe ye no e hatamu kakra de nye ye no so ye be ko akotu no ma bi ho no ma bi ho asidem sikan enyi ukema laptop asay inso akoma ukema enyi no ma bi ti se project ani ewo so akom enyi ti ye besre de omo a baby animan omo moti yenka ene obi a oni baby nso moti yenka besre se omo boy especially review our computers and our laptops so ya boy education director amane ya faso ye fa apia so the board amane ya boy siso nso amane normal assembly no so ye bebo ye assembly man so amane ama no so communicate to the assembly ti ye hope say sankofo mu nya be kan mu ti abom no mabobo aso oni poka say eye opanyi kwankyerefo wono ena woda bibiani estate community junior high school wano owura Maxwell nkesna nkasa yechi ena asukufo ni bi so ede ebetu just said
sene teacher ni ka say wo mo projector computers pe na so mo si de bi ebiem kan ho pa laptops ahodo ene eniema hodo wo books ahodo a wode eje entitiye ni nyina da no se enso yi ase ni nyina da eno nti suku akwada yi afasa akwanya yi so e de ato abanye na msifo MPs ena afei nananom mpanyimfo a omo ewo atoye etifido mantam ha nyina da sa wora obetimi akọ omo aboa wo mu na wona aka de ahodo a wode esua de no won setimi aka no wonani beje pa wase ekoba we nu krampo na wokọ school mu ha na pa ikona bia ya wode wonan kra besimpo no eno so akọ ya asem ne sent of fast akwan so na wode adesede ato mpanyimfo atoye etifido mantam wa obetimi akọ wo mo bia se ko wo mo esanse onipanua eninipa Yoma bit to say a laptop, your books, and in Yoma bedroom, you buy a cry, baby idea, and I bet you cry, the SWA MCs, MPs, Nana no matter what question of say, my boy, if you say school, if you're to me, Rama, baby idea, and I put it here, she and your cry, and a present here, I betro BC, a bema your cry, this man, client, in TS, and I'm some made the laptop, those books, exercise books, and a chalks. We in our set, and also a boy, I might mission there. The mock papers, second papers, me and I so I say, Tebesha by myself, a bano about a boy. Yes, I did a piece of the Humbertree and the DNA State Community JHS. 6:25 because near the morning class is 6:30. Me buy when say in so you for school hanging now my classrooms ni office na so you for into na say the books na say headmaster office na so for uniforms laptops the chalks na say purchase of a over is running na table and intelligence na nothing I try your best we bit na young bit na classroom woni pa wote won kan eye suku nkwada no mu bia omo ewo bibiani Estate Community Junior High School ena won so ede wonade srede atoye tifido mantam for enim se obi obetimi akọ womboa no omboa wo mu Arisema yantwa kasiye bono so nemum yanka se kasiye e liberty adokunu bienu da chiri po enso kasa fidie eso kasiye boy bomode se obekọ ye Facebook wo ene social media ayinda ye wonu nyina social media bundles no nyina no okoso a eye My Liberty FM bomode like share wadwenkyere fagu ma ebrepem ye baje bre na yakenkan ni nyina enso ede ama na mpani sise wo refri na akofa yenchi yenko pani di pani yenko ginam ye woda so wo bibia ni anwa so be kwa mansin ni mu na aban kraje pani ya wo ginamu ede ma de hye ya wono mo bibia ni anwa so be kwa mansin no eye ye rawun munyamfo Sebastian Obin na ye rai akasa de nsama tudwa na nsama o kasa de afa hunyina ne se na say mu se wonam bibia ni anwa so be kwa mansin mu ane wotete ane se Sagana de shebe kaya omampeni John omampeni na nado dankwa kufuado adusho bado gagai ansana obekọ no what the bibi eba ya your friend say District Road Improvement Program ya ni tie watwam your friend say drip na sa drip emfidie ya omampeni na nado dankwa kufuado eba ye mpani se amambo we entwaso ampani ampa eba ye se wios ye kura ye we de na onmonyafo se wonam ansama amafo kan se ono ne braso ye aban kachi penin fidie ya ewo ho ye senka wono de twitwa akwante mpo awodo ye wo pomwo so bai timi ye adwuma bo ma de hye nso abutimi eto wonyem na wonya akwante mpo awodo so efatimi du anama no ade hye se owura ya sesam fidie e de ama ankurankura nwuma guo bi ama wono de ye o madwuma na ye se aban na ni suade hunu ya wo de bae no enye no mom no owura di ye no wochirim se pani abu baby di ato wo sese ye yuti na se wankasa wutiri nwa ye beyi we bone bia na ope amele ni obenwan se ye ma oponku jo eno se ha adwene ye papa ne senti wakasa di ato dwase no kora bia nim ya ye kasa no drip mfidie ya wono mba beto ye no eguso ya ebo adwuma kwantempo awodo so ba pomu a adwuma ebo no anwadi ye papa na moma ye ntie wa bra jera woni bonyamfo Sebastian Obin ede ensem eto dwansem a wokan ye no bini
because in video no dwuma dey na aya mandatory say was here and dwuma assembly na was here na dey nti no dey no kwa bia ni so pillow da no any breeder na e work an so here man video ni necessary binua dey mo wa kakra ne say was drip machines no ya identify drip machine bia nti wo evidence or drip coordinator ho a on the hwese bia ko hu se bibisa so dey evidence ne ba say dey bia drip no inscriptions ne ma e wo ho no ba because AKAN ne bibiri ni na Ghana ha in na ehu bi wa nti so shiaka bi na okọ na say drip machine na bi kra na dwuma na the same ko shakman machine na shakman machine so bibiri e o Ghana nti so far as we mu dey shakman machine je say e assembly dey no no say drip any coat of farm na yi wo ho numbers kra wo ho identify that particular track no to a particular ispan as it says na enwachi na wonimonyamfo wone nsemu ade to dwa kire mu sempani aka to say ba ko fo we ne nsa ya na enso nyame ani kata de say nti wode ade sede eto ade hye ya won mo pom nyina anim say ni ofre dia pa na opiando na pani se aboso ba magya paye ne say nti ade hye ni nyina enka ho na wonom enso ni mu sede be ya dwumadi awodo ya wo se mezina samre no edin titunu se ko ba ne se akwantempo awodo ase bio atutu te se abirwa body bi anu mo no wo wetimi ahwe na fe wasiesie ama ne begida enso atimi awie peye na eno ko ba ne sa ebeboa ama mansini no nso sika samne ne toto ye nyina enso atimi agane na so no mo nyamfo Sebastian obe ne nsem no bini Abraham no ka say yedin fidie ko busu so a yi twakwan so de be yatimi no fo mu fa won so menyo mu fa ho di because yakofa kwan no sina kwan na say yi nti se de yedika aka no se potem bia ase ho bia no bebo na ye ni yugu so yedika yi bi mu a mo ankasa mu ndada nti ene e to so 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 tem ageni akwan no so no ya ni kama se de okay yes ye de water baza nyina de akira e de suppress da se de wonim no kwan no yentimi nyina ni nyina ko ta for the meantime ti de wasi twa so na ibetwa na de wase enso aban kesi mo de ma contract no yen kuta so yusu a yen kakra because oba municipality mu aye wase chirusi ni bi o ha yusu a de kuta no mo ye de ye vutupan so ase no so yusu a ye wishipu ya regraph na ye kam se de betimi afa ane ya woti ye aban anam sini ya wogina mu de ma de hye ya wora mo bibia ni anwa so be kwa ban sini mo nyamfo Sebastian oben ana wote ni kase woje bre na afi wakasa akire mu se wonam guso ahwesa akwantempo awodo ni nyida no begina de nan so na aboa ama mansini no atimi akona nim ti nei sha wona mabonten so na wote se yesei bibia ni anwa so be kwa mansini no mfidie ya aban de abasa wono mfanya adwuma no wono de nam na wo de ya nkora adwuma no kure nim yemfi bibia ni anwa so be kwa mansini emu ni yemfi ya ni enkyeremu ewo draboso mansino emu abanya na musini owo ho honorable Alexander Eduquest na senia yede ebetu manim ene dan said sa asa aye honorable bo ne homodin pa ye ene akwan ne akwantempon a ewo dwaboso mansino emu a enye de omo ankasa afatu wo husu a wo twani nyina eso na ne nkasa ye mu no ena wode etu edwase na wo twetwe mu ye wieye wode wani echiremu ewo atakrom aye no ewo dwaboso mansino emu ene dam ena wo nya ne ntie se chairman na ojema de hye no mo nsonyameye eno no wodwaboso mansino emu owura dramani wabone homoden ato ne nsa afre abanya na musini se womre ono sne kakra wo benya no onje na fei no onfa nkoto efu efango emfengu wo muka no emu na fei won twina nsonyameye ede eko elibukwan no eso na wontwa so emfe ema wo mu sene honorable ede tu dwa se wa ba beboa no no so ebeboa na afi wode wudi ato adwa no sapepepe ena owura dramani ayo a wode nani ne nsa ode ni din ato adwa wo kyerese ne waye esombo ne mum enye no ano no so nsom no ene nipa enti obibia wo pese wo ba beboa no so no wona kwan abie ato wode amawo mu ensonyame to elubu kwana eguso ayeye mo adwuma sisia na se de ebi kan koye atakorum de no ye de tinbia se obi obetimi support ye bia no yo machines ni ko ebetimi akoye kwan na mana ye kama ti abante ba ko ewo ensonyame ye awoye NDC chairman polling station chairman na ono so abaye mo fu se ye fa machines ni ma bi akoye kwan no in fact beginning no kwa na o sa ko de ba BECHEM ye se de se omo kwan wo na so abeche ade de ani de beba betwa kwan no e de ama wo monti se de medi kaka no member of parliament honorable AKAN ba Christmas as part of the engagement no we say nsu na ti kwan bia betimi create afaso ama yetimi twetwa kwan ahodo no mfo so na eni se adwuma no ordinarily nanka tank ya tane ya twen se benye ska
but sika ye expect say the bit me dey twakwan nya medu ye but ye sha se ye ko no amanfo so busu a ma ye ready so person mo boa na me adoma ye wie o chena na be ko anto bia ma du kurom kwan we nua bi mu so ha o mo so ye ready so mo so be support ye kakra na ye timi aye ho so kwan no e de ama wo mo nti we shape na na ye busu aye hona ba mananso ho awase afasa kwan yi so e de ato edwa se ukopie mu ewo nso nyame ye de ko elibu kwan no eso a ene drip machines ahodo a wodi etwa kwan so de ni nyina egu kwan no so a ebo adwuma na wo kire mu di a wo se adwuma no enye adwuma ketewa esan se porthole so be ho a agese wo ko na wakosa anwea be gum gravel se de gum ama na yema ansa na watimi e de drip machines ni bi etimi etwa kwan no eso ne sent no wafasa kwan ye so de atodwa se afoforo eboa enti wo bi nso a ya wo pe anase wo pe se wonya hofama ene ai ne wo pe se wo ye de boa bia no akwanya na bia to ho oba ebia sika se na menya de aboa momfa nto fango momfa nko enkogina mansini wana asabro no wesu na muntwa kwan no eso emfe maye wo se ba ne se ya eno ne babua pa ye ama o mane nje kire ne nkan ko afa nsu mansini no mpuntunyu mesa fata no yensa aka na etimi aboa ama kuyayo ene edwade ho nsem etimi egina brand we no the machines na wo drip no mu nyina ya obabi wa ha ayese manhole o se ko peg gravel na de begum ansa na grader na tinya yeso adwuma is wa hwa piloder no wa ha tipa truck no wa ha na grader no so wa ha nti yedi ka hwe kwan no so hu ba bi a ehia materials na tie a gravel wo mu no yedi kan akosesa mu nyina ba begusu nti grader no duru wa omre na ma wa fa kwan shape no afa yin so piloder no so ebie kwan na enua na ewo ho no bie ni nyina ma kwan no mu da ho kwan ye kese ansa na grader na timi ayi shape no so de ye ba ya na ye no kwana na kese ni ntise na ye fia bi ba ye se da bi o se ye ba manitimi ye kese se de ya e be ma kwan no so ache e na se wi abo kwan no so a kwan ne che de se wa hwa no ano na ba bi a yanketiketi bi wa aye shade wo so yi ni nyina firi ho na bi a no twa gata ato ano se de ya etinya nti what the way compare first one de ya we de ne de we be se o se jetwa ato ye ko ba bi a nti ye mu wa ye ko nyina no se obi tie emra obi tie o hwe post na we ye no frame ne se obetimi abo ye 2000 Ghana cedis of nti ye organize pe de si kwan so nti obi su tie na se isa dwuma na ye ne ye papa na e bebo especially kura wo free unya ba oni pawa kasai eye abanya na musini a wojema de hye no mo se hudwaboso abaso se hudwaboso abato mpesiase honorable Alexander Educhrist ma ya trackers ye bono so ne mum yanka wo sa ha ye liberty adrokrum ye no na chiri po enson kasa fidie eso ne ye kana sa ye ka wo sa se de wo Facebook wa edem aya my liberty fm ana ubenya bi atie na afi aboama ne manyina aso atimi akọ enkan to obi amfa ne phone no okọ amfoni awodo ne etwago nyina no jere ne nyina apete wo ya ubenya bi ahwe na wanya bi atie na aboama ne bagina aso atimi akọ enkan ti eye my liberty fm na ona okro no ma yento akase bono so na yenko ginamu ewo ensem foforo emu na yento akase bono so akoginamu ewo ensem foforo mu a areba ko ya yebeka ho asempa ene se nanwi ena npp osono kokroko amanyuku no wonom ejina simpie so kwoto aba eyi openipa ya wono ana emfiempim yenu ene aduonu enwotwe abato ya ediani mu ebai ono ene be him franka ede ama wona senkunimdie ba aboa wonom yie papa apa na wo sa abato ya npp amanyuku no wonom kwoto ye no abato no beba no de nyabatia ne so odifo bi abame ya frame odifo afrafranto we so ba ya frame odifo owo odifo sebo ene odifo otwe wonom nyina ba monte so we ba sa abato ya mokotui otwedi ampo nyankopon ayi a kire me na ya wa yi a kire me nyina ne sa abato ya mbetui abato beba wiye na yewra woni monyafo Kennedy akompre ko Japan de show down mine atimi adinkunim obi nso eba ya o se ane ohwe animu se yewra osai ya wadutwum ana abato beba awiye no na watumi ahwiri adikan ya enkunimdie atimi abama no ma obinim so kra ebo ya ekobo ankane soafo na wohwe kuadwuma ene eho ensensam so yewra bran na champon ebodi no ha ebo yewra Mahmud Bawumia ne kika hye nkoma wodo na so abra abato eba wiye dodo no kom hya mo hye no amfase na no enam so ema sofu pani ya ndi oda asafo ya ye fan se
Church of Divine Heart